Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым. Бүгүн ыам ыйын 12 күнүн туругунан Ньурба оройуонунан оройуонугар балаһыанньа туһунан билиһиннэриэм. Ол курдук бэҕэһээ киэһэҥҥи таккыыбар этэн турабын. Бу биһиктэн бу РБ2-ҕа барбыт инфаркт диагнозтаах 12 сыллаах төрүөх киһибит аналиһа билиннэ сарсыарда, аналиһа отрицательный. Онон биһиги онтон үөрэбит эрэ. Ол гынан баран бүгүҥҥү күнтэн биһиги туох баар хим бир кинини кытта контактаспыт дьон анализтарын, хеттонча аналиһы ылан биһиги бу четверга Якутскайга лабораторияга тахтаахпыт. Бүгүҥҥэттэн лечебное отделениелар ити ПСО, реанимация, роддом, травматология аһылыннылар. Обычный режимни үлэлииллэр. Онон оттон бүгүҥҥү күнтэн ыла республика үрдүнэн Айсен Сергеевич дьаһалынан һымнатылар такыбыттара. Онон бэҕэһээ биһиги билиһиннэрбиппит. Үөрэх процеһын, оҕолорбут үөрэнэллэрин эмиэ түмэҕэ үөрэх управлениетын халайчы билиһиннэрэн турар. Бүгүн хасыдатааҥы тоҕустааҕы планерка биһиги сүбэлэһэн бараммыт дежурнай группалары детсадтар элбэтэр буоллубут. Ол аата туох баар нэһилиэктэрбитигэр баар детсадтар уонна Ньурба куоратыгар баар 11 детсад бары дежурнай группа үлэлэтэр буоллулар. Бу нэһилиэнньэ өттүттэн элбэх туруорсуу баарын сибээстээммит биһигиники быһаарынылынныбыт. Оҕолорбут ыам ыйын 31 күнүгэр дылы үөрэх туга процеһа барар, ол гынан баран дистанционно барар буолла. Ураты диэн тохсус уонна 11 класс оҕолорбутугар биһиги кинилэр АГИАлаах уонна ЭГИАлаах буоланнар кинилэргэ биттэн киэһэ дополнительно очное обучение эмиэ кыра группанан барыахтара диэн сүбэлэстибит. Бүгүҥкү күҥҥэ биһиги бу хаамай карантина миэрэҕэ уонна коронавирус инфекциятын бириэмэтигэр элбэх ороскуоту көрсүбүт биһиги предпринимателлэрбитигэр итиннэттэн күүс-көмө буоллубут. Ол курдук бу центр поддержки предпринимательства бу өйүүр кииҥҥэ баар предпринимателлэр арендная ставкаларын биһиги босхолоон туруорбарытын, ону эргэ ыраах тыаларга баар предпринимателлэргэ биһиги бу чэпчэтиилээх хаччы займ биэрэн турабыт. Онно буоллаҕына барыта холбоон аҕыс предпринимательгэ балтараа мөлүйүөнү биэрэн турабыт. Кинилэргэ оттон икки сүүстүү, кимиэхэ сүүстүү уонна оттон хаама элбэҕи үс сүүстүү тыһыынча бэриллэн бу дьоннор тыа иһигэр-уотугар дьоҥҥо наадалаах бородууктары аҕалбыттара. Так уонна таһаамай биир улахан чэпчэтиэбит диэн улуус мунньаҕынан биһиги К2 диэн ИНВД ол аата хас биирдии предприниматель бэйэтэ собственностька торговай площадьтаах буолуохтаах. Ол площадьтан төлүүр налогу барытын быһыл барыта календарный сылга босхолоотубут. Так уонна буоллаҕына бу торговай центрдар бэйэлэрэ улахан торговай центрдаах предпринимателлэрбытыгар биһикилэргэ бу субсидия биэрдибит, көстүбүт ороскуоттарыгар, ол аата арендная платаларын ылбаттарын иһигэр биһиги бэйэтин тулуйаммыт, онно арендалаан турар предпринимателлэр бу биир ыйдааҕы аренданы төлөөбөтүлэр. Так, ону сэргэ Билигин бу уже сөбүлэһиигэ сылдьар, согласование барда. Бу нэдиэлэ бүтэһигэр ду кэлэр нэдиэлэ ду биһиги парикмахерская услуга, бу салоны красоты уонна массажный кабинекка дьарыктанар дьоннорбутугар эмиэ биһиги субсидия биэриэхпит. Бу эмиэ ороскуоттарын толуйан, ону эһэргэ бу спортивно-досуговой, развлекательнай уонна оттон түүҥҥү клубтары, развлекательный клубтары үлэлэтэр бу общепиттар, общепиттарга эмиэ ити кинилэр коммунальнай расходтарын көрсөбүттэрин эмиэ биһиги бу хаччыннан субсидия биэриэхпит диэн быһаардыбыт. Ону оттон билигин бу кэтэһииҥ бу нэдиэлэ бүтэһигэр или кэлэн илэ хаҥатыгар хаччы кэлэн сүөкүтэ түһүөхтээх. Ону сэргэ бүгүҥҥү планерка биһи быһаарыстыбыт. Бу хаамай карантиннай миэрэ бириэмэтигэр бу биһиэхэ дойду үрдүнэн даҕаны республика уонна биһиги улууспутугар бу волонтердар инники кирбиигэ аһартылар биһиги медиктарбытын кытта кинилэр оттон бэйэлэрин үлэлэриттэн удаленкаҕа баран бараннар дьиэлэрэ олорбокколор эрэ бу бэйэлэрин баҕа санааларынан кыаммат түгэммэт аҕам саастаах дьоннорго. күүс-көмө буоллулар. Ол курдук эм-том, аһылык, сорох тыаларга хаар күрдьээһинэ, мас хайытааһына манна барыта холбоон 147 волонтер үлэлээтэ. Бу үксүлэрэ манна бюджетнайга үлэлиир эдэр ыччаттар, бу кэлбит студеннарбыт үлэлээтилэр. Хадания бэрилиннэ финансистарга бу волонтердар бу бараларыгар стимулирование олота үлэлээбиттэрин иһин кинилэргэ материальнай көмө биэрэргэ диэн хадания бэрилиннэ. Билигин онтон финансистар онно үлэлэһэ дьаллар. Так, ону эргэ бүгүн финансистарга хадания бердибит. Оройуон өттүттэн бу ааспыт халаан уутуттан эмсэҕэлээбит биһиги Речников уулусса олорор ыалларбытыгар итиннэ эмиэ билиги материальнай көмө кээмэйин быһаарсаннар бу миэхэ киллэриэхтээхтэр. Так, оннуттан эбии этэр буоллахпытына, бу биһиги Накыыҥҥа хайана байтар комбинаппытыгар бу кинилэр 2 ыйга вахта баран үлэлээбиттэрэ, онтон ханна да таххыбаккалар бу 25 майтан уже перевахтовка олу атын сибэни кэлиэхтээх. Ол гынан баран манна бу туох баар компанияларга улахан ирдэбил турбута. Хаҥа вахтаҕа холбуйа барар дьоннорбут эбээзээт изоляция барыахтаахтар, изоляторга сытаннар. Ол иһин буолла биһиги Алроса компанияны кытта хайана байытар комбинат халалтатын кытта сүбэлэһэн бараммыт Ньурбаттан үлэлиир дьоммутун Миннэгэ ыыппаккабыт. Бу манна Ньурба куоратыгар уонна Ньурба оройуонугар изоляция сытыаран баран 10 күн сытыахтаахтар, бу вахтаҕа барыахтаахтар. Ирдэбил быһыытынан бу изоляцияҕа хыппатах киһини үлэ албаттар. Ол иһин биһиги буоллааны билиҥҥи туругунан 119 киһи бу хайаны байытар комбинакка уонна онно структурнай Алроса подразделениетыгар уонна обслуживающий персонал үлэлиир биир дойдулаахтарбытын бу Ньурба оройуонугар олорор дьонов Дьокуускай куоракка олорон үлэлиир дьону буолбакка Ньурба оройуонугар олорор дьоммутун бу манна 10 күн ыам ыйын 15 күнүттэн чордон 9 киһи Алроса Ньурба гостиницатыгар так ону иһэргэ бу Марха орто оскуолатын интернатер 20 киһи уонна биһиги Ньурбатааҕы техническэй лицейгэ 20 киһини бу изоляциялыахтаахпыт 10 күн сытыахтаах уонна ол изоляция кэнниттэн биирдэ анализтары үчүгэй буоллаҕына бу вахтовка барыахтаахтар. Так, аны буоллан үсүһүнэн биһиги били эрдэ да эппиппит, биһиги армияттан ытык иэстэрин төлөөн, демобилизацияланан биһиги оҕолорбут кэлиэхтээхтэр. Ол курдук бу муус устар ыйга 7 оҕо 7 уонна өссө биир куораттан ыҥырыллыбыт оҕолорто 8 биһиги уолаттарбыт төннөн кэллилэр. Бу оҕолор бары Дьокуускай куоракка обсерваторга сыталлар. Бу манна аҕалбатахпыт. Бу ыам ыйыгар 13 киһи кэлиэхтээх. Билигин улахан аҥаардара 10 киһи уже Дьокуускай куоракка квартираларыгар или обсерваторга хаалларын сөбүлэҥнэрин ылан олоробут. Үс киһини кытта бу туһааннаах специалистар үлэлииллэр. 5 ыйыгар 5 уол бу кэлиэхтээх уонна от ыйыгар 8 демобилизациянан кэлэр эдэр оҕолордоохпут. Оннуттан барыларын кытта биһиги индивидуально төрөппүттэрин кэпсэтэ сылдьабыт, кинилэр сөбүлэҥин ыламмыт или Дьокуускайга обсерваторга, или Дьокуускайга квартиралаах буоллахтарына, условия баар буолла, онно самоизоляция барыахтара диэн оттон биһиги сүбэлэһэ сылдьабыт. Та бүгүҥҥэттэн ыла Ньурба оройуонугар уонна чуолаан куоратыгар туох баар торговай площадьтар, индивидуальный предпринимателлэр бу хабыллан турбут маҕаһыыннар бары үлэлээтилэр. Ол гынан баран манна улахан ирдэбил, билигин балаана масочный режим, бу торговай центрдар, индивидуальный предпринимателлэр дьону кытта контактаһар буоллахтарына маскалаах сылдьыахтаахтар, резиновай перчаткалаах буолуохтаахтар. Онон буоллаҕына бу ирдэбили толорбот буоллахтарына, биһиги кинилэри тохтотор быраптаахпыт. Ол иһин буоллаҕына ити Айсен Сергеевич укааһыгар барыта сурулла сылдьар. Онон оттон итиннэ биһиги оттон быһаарыы биэриэхтээхпит. Бүгүҥҥэттэн, хасыҥҥаттан Ньурба оройуон административнай хамыыһыйата, Ньурба куорат мэрията уонна туһааннаах специалистар сылдьан бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Ол иһин оттон торговай центрдар, маҕаһыыннар сэбиэдиссэйдэрэ, салайааччылара эһиги бэрэбиэскититтэн отой масочный режимы уонна оттон дистанцияны тутуһалларыгар биһиги эбэһээт онно ирдиэхтээххит. Аны киһинэн буоллаҕына биһиги бу билиҥҥи ыарахан бириэмэҕэ дьоммут-сэргэбитигэр бу бэйэлэригэр дохуоттары эбинэллэригэр биһиги бас билэр Күннэтээҕи агрофирмабыт кини үлэһиттэрэ, халалтата быйылгы төрүөхтэн хүүстэн тахха ньирэйи кинилэр этии киллэрдилэр. Бу нэһилиэнньэ тарҕатыахха, бу ыарахан бириэмэ нэһилиэнньэ ылан, ол сүөһүнү тарбыйаҕы ылан тыһы атыы ду буолбутун холобура ким идэһэлэнэр, ким сүөһү оҥостуон баҕарар ыланнар туһанныннар диэн. Онуттан биһиги билигин совет директоров көрүөхтээх уонна улуус салалтатыттан биһиги туруорустубут. Бу барыта дьоҥҥо босхо бэриллиэхтээх. Тоҕо диэтэххэ, агрофирма дьоно үлэлээн, кинилэр бу баайдарын хаҥатан, бу ордуктарын нэһилиэнньэ бириттэн оттон механабар махталлаах дьыала. Онуттан биһиги бу учредитель буоларбыт быһыытынан кинилэр этиилэрин өйөөтүбүт уонна нэһилиэнньэҕэ биһи босхо биэриэхпит. Ол иһигин бу хадаанньа бэрилиннэ Ньурба куоратын дьаһалтатыгар, нэһилиэк дьаһалталарыгар заявка хомуйуҥ диэн. Онон оттон биһиги итиннэ бу тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоҥҥо эмиэ күүс көмө гыныахпыт. Итиннэ баҕалаах элбэх оҕолоох ыалларга, эдэр ыалларга итинник көмө барыаҕа. Ону эһэргэ билигин оттон бу туһааннаах специалистарга уонна сулууспаларга эмиэ хадаанньа бэрилиннэ. Бу бириэмэҕэ биһиги дьоммутун өссө хайдах курдук хайдах көрүҥүнэн өйүөхтээхпитин диэн. Так, уонна оттон манна эбэн этиэххэ наада элбэхтик ити социальнай ситимнэринэн уонна бэйэбиттэн ыйыталлар. Аргы маҕаһыынын чопчуотай бобуохха диэн. Ол гынан баран оттон мин урут даҕаны билигин да этэбин, итиннэ полномочия диэн бар. Улуус баһылыга, улуус дьаһалтата бу аргыны атыылыыр маҕаһыыннары хабар бырааппыт суох, кини үлэтин хаччаттыыр кыахпыт суох. Ити буоллаҕына полномочия республика аҕа баһылыгар. Ол гынан баран бу Айсен Сергеевич дьаһала таххан турар эрдэ ыам ыйын 31 күнүгэр аргы атыылыыр маҕаһыын бириэмэтигэр эрэ хааччах таҕыста. Ол курдук кинилэр киэһэ аҕыска дыл буолбакка киэһэ алтаарыл атыылыыр буолаллар аргыны. Так, уонна оттон элбэх вопрос киирэр, ону эмиэ этиэхпин наада. Бу ыһыахтар буолаллар дуо диэн. Ол иһин буола биһиги бу нэһилиэк баһылыктарын кытта Zoom программанан мунньахтыырбытыгар сүбэлэһэн турабыт. Нэһилиэк таһымыгар нэһилиэк халалтата, нэһилиэк дьоно сэргэтэ бэллэ быһаараллар. Нэһилиэккэ ыһыаҕы ыһалларын ыспаттарын. Оройуон ыһыаҕын биһиги буоллаҕына бый бүтэһигэр сүбэлэһиэхпит. Оройуон ыһыаҕын оҥоробут ту, оҥорбоппут ту диэн. Ол гынан баран оттон атын эмиэ этиилэр киирэллэр. Ол курдук күһүн бу барыта этэҥҥэ буоллаҕына Улуу Кыайыы параадын тэрээһиннэрин кытта ол бириэмэ сөп түбэһиннэрэн бу эмиэ оҥоруохха диэн. Онон оттон билигин биһиги үөрэтиигэ сылдьабыт. Онон оттон бүгүн сарсыарда культура департамент халааччыта Розалия Михайловнаҕа хорудах бэрилиннэ. Кини оттон нэһилиэнньэттэн культура үлэһиттэрин кытта, бэтэрээннэрин кытта сүбэлэһэн баран миэхэ этии киллэриэхтээхтэр. Онон оттон билиҥҥи бириэмэҕэ оттон Ньурба оройуонугар пак этэҥҥэ биһиги Роспотребнадзор Ньурбатааҕы халаатын Галина Михайловна бу барытын хонтуруолга тутан олорор. Биһиги бу балыыһабыт, центральный районный балыыһабыт үлэһиттэрэ, медиктарбыт эмиэ оттон туох бар бу тэрээһиннэргэ, профилактическай үлэлэргэ уонна коронавирус инфекция манна киирбэтигэр үлэлэһэ олороллор. Ньурба оройуон оперативнай штаба бары боппуруостары хонтуруолга тутан олорор, нэһилиэктэргэ нэһилиэк халалталара. Онон оттон күндү биир дойдулаахтарбар дөссө этиэх тустаахпыт. Билигин даҕаны билигин бу маннык чэпчэтии буолла диэн ыһыктанан кээһиэхтаахпыт. Биһиги эрэниэхтээхпит. Хас биирдии киһи бэйэтин доруобуйатыгар бэйэтэ эппиэттиир, кини чугас дьонноругар эппиэттиир. Ол иһин буоллаантан билигин даҕаны бу ыарыыттан сэрэхтээх буолуоххайыҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ.